Selanjutnya merupakan acara yang kelima, yaitu Mau'izatul Hasanah, yang mana hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Musleh Adanan. Maka kepada beliau, bijami'il ihtiram, al-waktu wal makan kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan dan sama-sama kita ta'zimi, guru kita bersama Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Aunur Rafiq Mansur, pengasuh Pondok Pesantren Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah, yang sama-sama kita ta'zimi dan sama-sama kita hormati, yang mulia Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdullah Mansur, beserta segenap majlis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah. Sadhâjâ para ulama, sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ pengasuh pondok pesantren yang hadir dalam kesempatan pagi arè samangkèn. Wabil khusus jhughân salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Mahrus Abdul Malik, mènangka pangasuh Pondok Pesantren Al Ihsan Jerangowan, wa man ma'ahu minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para panitia penyelenggara wisuda hafidz hafidhah di Pondok Pesantren Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah yang ke-17. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Forkopimda, Bapak Bupati Sampang, Bapak Wakil Bupati Sampang, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, dan juga Ketua DPRD Kabupaten Sampang sekaligus alumni Pondok Pesantren Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah. Saya baru tahu satu-satunya ketua DPRD yang hafal Quran cuma Sampang. Insya Allah. Semoga bisa betul-betul tetap tahqiq 30 juz sampai sekarang. Amin. Karena jhâ' pon dhâbuna kèyaè ghi' bhuru padâ bân negghu'i bunto'en lele, lecen. Tako' bânnya' tugas di budina èlang, tapi mon dâri fiz, insyaallah tetap hafal. Amin. Yang sama-sama kita hormati juga Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sampang, jhughânan dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan sè hadir, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Danramil, jhughânan sè abdhina amolja'aghi para musyrif musyrifah, ustad ustadzah sè ampon telaten mendidik calon-calon penghafal Al-Qur'an, calon-calon penghafal Al-Qur'an, bân alhamdulillah ka'dinto ampon ada sekian orang samangkèn ka'dinto sudah hafal resmi 30 juz, ka'dinto calon orèng sè salamet è dhunnya akhèrat. Kolè'en ta' kèra seddhi ngola'. È dhâlem kobhur ta' kèra ancor bhâdhânna. Kalau ingin tahu siapa penduduk sorga, lihatlah mereka adalah penghafal Al-Qur'an, lakè' binè' panèka. Berarti Pondok Pesantren Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah ka'dinto bânnè namong mendidik dan mencetak santri-santri yang mempunyai kecerdasan intelektual, spiritual, emosional, tapè ka'dinto Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah ka'dinto mencetak orang-orang yang akan menjadi penghuni sorga. Amin. Sè abdhina molja'aghin bân hormatèn sadhâjâ wali santri, santri aktif, alumni Pondok Pesantren Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah, hafizakumullah. Tanpa panjang lebar, karena rupa-rupanya Bapak Bupati dan Kiai Haji Mahrus sudah dimandat oleh pengasuh untuk menjadi dewan pewisuda. Kasihan beliau banyak tugas, maka pidato saya, saya persingkat. Bân dhân kaulâ nyo'ona sapora, Kiai Nur Rafiq, nyo'ona sapora, nyo'ona sapora. Dhân kaulâ ta' mènta acabisân. Pangajiân mangkèn ajunan ta' mènabi acabis obâng ka abdhina, abdhina kèng terro ollèya barokana ajunan bân para penghafal Qur'an. Sebagai hadiah abdhina dâ' ka sè ngapallaghi Qur'an, ghu'-lagghu' poko'en mènabi maso' sowarghâ, tolè ghulâ tèrèn. Ghulâ ghun matoro' ghânèka, ghulâ ta' mènta cabisan, ghulâ marèna mangkada ka Sumenep nyarèya ghântè. Karena dhân ghulâ langsung berangkat ka Jadung, Dungkè', Sumenep, marèna nyarèya ghântè. Tenang, berarti ampon resmi kontrak adâ'. Pamaso' polè sè èbâghi ka ghulâ, dhuli pamaso'. Mènabi bâdâ è Kè Mokhlas, parèngaghi polè dâ' ka pangasuh. Demikian, kèng enten ghulâ ghi' ta' ambu ta' èpacoco'a modâ, kèng enten ghulâ tor mator ka panjhennengngan. Tanpa bertele-tele, pertama, sè bâdân kaulâ terro matora ka panjhennengngan. Pertama, bahwa memang tidak bisa dipungkiri orang hebat itu memang keturunan orang hebat. Ndak bisa dipungkiri. Jadi orang besar itu memang kalau diteliti secara nasabiah ke atas, punya genetik orang hebat di atas. Ndak bisa dipungkiri. Yuk kita kaji. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Hadis ini insya Allah kuat, hadis hasan. Rasulullah pernah bersabda ketika duduk-duduk bersama sahabat, ada satu kelompok yang dia itu hanya memuji-muji kabilahnya sendiri. Dhâddhi mojhi kabilana dhibi', mojhi kelompo'na dhibi'. Maka kemudian Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas adhâbu, "Innallaha ta'ala khalaqal khalqa." Songghuna Allah Ta'ala khalaqal khalqa, menciptakan makhluk. "Faja'alani min khairi firaqihim wa khairil fariqain." Ongghuna Allah Ta'ala panèka nyipta'aghi makhluk, bân kaulâ nèka ècipta bân Allah dari yang paling baik firqah-firqah mereka. Empèyan jhâ' bong-sombong. Jadi ada satu kabilah yang menyombongkan diri, nyebut kabilahnya, "Kami ini di kabilah tertinggi, dan kami dari kelompok tertinggi." Kemudian Nabi bilang seperti itu, apa artinya? Bahwa orang itu jadi tokoh besar itu tidak gampang dan tidak mudah. Itu memang adalah orang mènabi ditelisik, diteliti dari atas, ka'dinto para rabu pagghun putra tokoh besar. Pon. Kemudian, oleh Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwaghi, "Tsumma khayyaral qabail." Kemudian Allah itu memilih kabilah-kabilah. "Wa ana min khairil qabail." Saya ini termasuk dari paling bagusnya kabilah, bânnè sampèyan. Apa di situ menyatakan Nabi sombong? Tidak, tidak. Karena terus terang, pada waktu itu ada kabilah yang ingin merendahkan kabilahnya Nabi. Bahwa Nabi itu bukan siapa-siapa. Nabi itu orang kecil gitu loh. Lah, karena Nabi ka'dinto adalah utusan Allah, tidak seperti itu. Dan ternyata pajhât la ollè pèlèyan, pèlèyan, pèlèyan. Dalam hadis lain, "Innallaha astafa Kinanata min waladi Ismail." Oke kan? Jadi Allah itu dari keturunan Nabi Ismail, Allah itu memilih dari keturunan Nabi Ismail itu min waladi Ismail, ada satu keturunan namanya Kinanah. Dari Kinanah, ghi' èpèlè polè srèt, nyamana Quraisy. Dari Quraisy itu ghi' èpèlè polè keturunan unggul, nyamana min Bani Hasyim. Wa ana min Bani Hasyim. Aku ini dari Bani Hasyim. Ta' bân-sorombân gitu loh. Saya ini keturunan keren gitu loh. Sama seperti ini. Kiai Haji Aunur Rafiq Mansur menjadi orang besar seperti sekarang. Ya, ma' ta' rajâ, rumah jadi totop jalan. Ta' mèlè pasèra, ta' bisa lèbât mangkèn. Karena apa? Mana ada pondok pesantren notop jalan ning kabupaten mènabi bânnè Bustanul Ulum As-Saidiyah. Ghulâ ghi' ta' tao mangkèn. Ini pondok ini, ini event besar loh. Event besar. Dan alhamdulillah bupatinya paham. Ya kan gitu kan? Dan alhamdulillah bupatinya paham, karena terus terang antara kiai dan bupati, antara kiai dan pejabat tidak bisa dipisahkan. Kenapa? Karena ad-din wal mulk tau'aman. Agama itu dan kekuasaan itu dua saudara kembar. Dua saudara kembar. Ad-dinu aslun, agama itu adalah pondasi. Kiai Aunur Rafiq itu pondasi, Kiai Mahrus itu pondasi. Wal mulku harisun, pejabat itu yang akan menjaga gitu loh. Jadi pondasi ada yang menjaga. Fama la asla lahu famahdum. Kalau pondasinya ndak kuat, ambruk. Kalau kiainya ndak ada, ambruk. Sampang, hancur kalau tidak ada kiainya. Wa ma la harisa lahu fadha'i. Tapi barang siapa yang tidak ada menjaga, tidak ada pejabatnya, pejabat tidak mendukung, fadha'i, sia-sia. Artinya apa? Sekarang kita syukuri bahwa Bupati Sampang dan Kiai ini bersatu dan semoga tetap bersatu. Amin. Dan semoga salah satu sponsorship ke depan yang akan memberangkatkan umroh adalah Bapak Haji Slamet Junaidi. Amin, amin, amin. Amin. Ini tidak ada pesan sponsor dari Kiai Aunur Rafiq, tapi berangkat dari hati saya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tèngghâl empèyan ètolong napa ghulâ neng-neng, sè pentèng empèyan ngafalaghi. Pola mè' pas berangkat kabbhi umroh. Amin. Amin. Ini orang-orangnya Allah ini. Ini wisudawan-wisudawati ini orang-orangnya Allah. Dhâddhi mon adu'a, insyaallah mustajab nih. Sèrè sè ngafalaghi 30 juz pas langsung cekka' nganèka mon ta' kèng orèng pèlèyan. Jhâ' Yasin ghulâ lèng-lèng. Èngghi kan? Keren. Coba, Yasin alèng-lèng, beliau 30 juz cekka' loh. Insyaallah. Wuh, terbarokah, terbarokah. Cuma saya mohon kepada wali santri yang punya anak sekarang ini yang sudah diwisuda, tolong terutama yang wanita carikan jodoh yang dapat mendukung terhadap hafalannya. Jamin malolo, yu. Nyarèyaghi sè sèpa', jhâ' kor rèng soghi sampèyan. Pas sèpa'. Nèka mon pas ta' adukung, lobâr hafalna dhâggi'ân. Èngghi? Istikharah pas sèpa', jhâ' kor la narèma, nyè, jhâ' kor la narèma. Anu, bâbâk jual mahal, loh, sampèyan mahal loh sekarang. Mahal loh sekarang sampèyan, jhâ' dâ-modâ sampèyan. Mon mahal sampèyan. Ya, mon bisa, ghi nèka, nyè. Ghi, mon bisa karowan, karowan. Anapa jhârèng? Wah, pakowa, sè lakè' hafal, sè binè' hafal, na' poton bângal apa ghulâ, Bu? Bisa penghafal, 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 penghafal. Pas dhâddhi rèng sowarghâ kabbhi. Pakowa nyaman, bapa' bân ibu nembana. Kejjhâ' saè porana, Bu. Alhamdulillah. Coba, kenapa saya menjelaskan ini? Kenapa ini menjadi pembuka dari ceramah saya? Karena saya lihat dari sini ada kurikulum vitae, ada biodata. Siapa perintis atau muassis Pondok Pesantren Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah ini? Bisa pesan tisu, Pak Haris? Sudah ajir-gelajir ini. Ya kan, tak apa. Ya kan, ada sini. Saporana, ghi, saporana, ghi. Bânnè nyèng-anyèng ghi ojhung ngono. Pangara nyambiya sorban ghulâ kèng polana tak todus. Ghânèka, pon. Biyasana mon nyambi sorban ghâbây lap-lap. Pon, ampon, ghi, ta' osa, ghi. Pon. Coba. Beliau, Kiai Haji Said Ismail, sudah menghafal Quran sejak di Mekah. Berguru langsung kepada ayahnya. Berguru kepada Syekh Mirdad yang tadi itu sudah disebutkan oleh Kiai. Coba, ghulâ buru mangghi pondok pesantren digagas oleh remaja umur 15 tahun, ghun kantun. Coba, mana ada pondok pesantren dirintis oleh remaja umur 15 tahun? Kan resminya 1917. Resminya 1917. Kiai Haji Said Ismail lahirnya 1900. Kan begitu kan? 1900. Kemudian setelah 15 tahun beliau hafal Quran, ghubâr ka Sampang. Pas long-mapolong kerabat-kerabatnya pangapallaghi, pangapallaghi, akhirnya resmi tahun 1917, ka'dinto resmi menjadi Pondok Pesantren Bustanul Huffaz. Sudah. Kaulâ mulai ghellâ' maca. Allah, ini luar biasa. 15 tahun merintis pesantren. Kaulâ bân sampèyan, 15 ini dhâddhi napa, ghi? 15 tahun, coba. Berarti para rabu jangan pernah kaulâ bân ajunan ka'dinto, mangkèn ka'dinto, ponapa tèngghi, meragukan kenapa pondok ini menjadi besar. Kiai Haji Aunur Rafiq jadi orang besar. Terus kemudian Kiai Haji Abdullah dikenal di mana-mana. Ka'dinto jhughân putra-putraèpon, mantoèpon adalah orang-orang besar. Kenapa? Ya gini, kapangaseppon. Anapa dhân kaulâ mator saka'dinto? Bukan ingin mau memuji, mènè kaulâ terro mojiyâ pas sampè' berlebihan kepada Kiai Haji Aunur Rafiq. Kaulâ ghun mator ka wali santri sè bâdâ ka'dinto. Ajunan mènabi terro andi' na' poto saè, ajunan mènabi terro andi' na' poto luar biasa, maka ajunan tapana kodhu luar biasa. Saporana, marèna ka'dinto namong pengabdian berapa? 1 tahun? Berapa? Hah? Setengah tahun? Ah, nih, setengah tahun. Rawan nih kamolèna nih. Rawan nih. Anapa para rabu? Mohon maaf. Sesampainya di rumah itu harus ada memang tugas sè bisa adukung ka hafalna panèka. Karena mènabi ka'dinto ètorot Facebook, Instagram, mangkèn sè bâk ngetren TikTok. Èngghi èbhârengngè bân embu'en. TikTok. Marè sapanèka jhughân pokok media-media sosial. Lobâr nèka hafalna dhâggi'ân. Dhâddhi kaulâ matora ka panjhennengngan para rabu, apa yang sudah dibangun oleh pondok pesantren, tolong jangan dirobohkan ketika sudah sampai di rumah. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu?" Bagaimana bangunan itu akan cepat selesai bila kamu yang membangun, bila kamu yang memperbaiki, tapi ternyata orang lain yang merobohkan? Karena kana' mangkèn nonsen, omong kosong itu. Budhu nèka pottrana nèka sampèyan. Loh, kaulâ rèng awam, ghi. Kaulâ ta' hafal napa, ghi. Kaulâ ta' onèng hafalan Qur'an. Bagaimana caranya dhân kaulâ ingin bisa, na' poto ka'dinto bisa hafal Al-Qur'an, bisa tetap hafalna, bisa kuat hafalnya? Maka ciptakan di situ kelakuan-kelakuan sè bisa mendukung kepada hafalan Al-Qur'an. Salah satu contoh, mènabi nèng Situbondo mangkèn sudah mulai merambah ke kabupaten-kabupaten nèng è Madhurâ. Kiai Haji Sufyan Miftahul Arifin Situbondo ka'dinto menggagas nyamana Khotmil Qur'an. Sè biyasa rabu ka ka'dinto ka'dissa'. Pas bâdâ sekian titik, kan? Bâdâ kan, ghi? Sekian titik, compo' nèka sekian titik. Pas dhâggi', akhirnya para rabu, pas bâdâ dhâggi'ân, pas doa Khotmil Qur'an. Biyasa nè rabuwi dâri Situbondo. Kan begitu? Èngghi, bâdâ, bâdâ kan? Bâdâ, ghi? Hah? Apa nyamana? Iyâ, èngghi ghânèka, èngghi, èngghi, JHG, èngghi. Èngghi. Lah, coba. Itu apa maksudnya? Èghâbâyyaghi bâddhâ. Karena samangkèn ka'dinto, para bapak, para ibu, kebaikan ka'dinto kodhu ghâbâyyaghi bâddhâ. Mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ, ta' alako bhâghus, mangkèn. Ayo, kita buka dalam sejarah, ada satu makalah luar biasa dari Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Apa kata beliau? Kebaikan di akhir zaman itu harus disyiarkan. Kenapa? Karena maksiat di akhir zaman sudah disyiarkan. Disiarkan. Coba. Lambâ' nèka orèng azina tek-ngètek. Makè penthongan ta' ngako, mangkèn èrekam. Betul apa enggak? Mangkèn èrekam. Bânnè ghun èrekam, disebar tanpa ada malu. Masa kebaikan tidak kita syiarkan? Dhâddhi, enga' mangkèn panèka ghulâ cè' setujuna, totop jhâlân masyiarkan ini adalah penghafal Al-Qur'an. Abdhi nèka buru mator ka Pak Bupati, "Pak Bupati, mènabi kadhi ka'dinto, insyaallah Sampang salamet." Salamet. Jangankan ada penghafal Qur'an, Pak, orèng morok Qur'an na'-kana' kènè' bisa masalamet. Di tafsir Qurtubi, Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, kan ada itu. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi, fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah ka'dinto matorona musibah dâri tah langngè', matorona ka bhumè. Tapi ternyata ketika Allah mendengar ada orang sè telaten ngajhâri Al-Qur'an, alif, ba, ta, lambâ' rèya. Alif, ba, ta, mangkèn sobung pon. A, a, ba, ba, ta, ta, tha, tha, kan begitu. A, ba, ta, tha, kan begitu kalau sekarang. Mon mangkèn nèka bâdâ fathah, bâdâ kasrah, bâdâ dhammah, tasydid. Mon lambâ' ada dhammah, tasydid, ada, ada. Napa? Ngejir. Ghi' kajâ po ajunan. Èngghi, ha? Ba jhâbâr ba, dal kembes du, ba, du, du. Ba kèdâ dal, dut, du. Emon, panjhennengngan, emon. Èngghi, nèka karèna Bâlândhâ nèka. Karèna sè ta' nempal apal, ècapo' ngejjiran kènto. Kita begitu loh dulu. Lah, pas bâdâ orèng sè latèn ngajhârin na'-kana' kènè', ngajhârin bin nadhar, bini bil ghaib, bin nadhar. Ya, apalagi kènè', "Yakadul barqu yakhtafu absarahum." Èbâca kènè' sakonè', talatènè kènè' sakonè'. Nèka mon ghi' bâdâ sè talatèn nga' nèka, sarafa dzalika anhum. Musibah sè asal èpatorona, èpèngoma bân Allah. Ini loh, Pak Bupati, itu hanya pengajar Al-Quran, apalagi sampai ada anak-anak yang hafal Al-Quran. Insya Allah, Sampang selamat. Walaupun, sekali lagi, walaupun ikhtiar tidak boleh ditinggalkan. Pak Bupati, jelas ada ikhtiar. Bagaimana infrastruktur sè bâdâ è ka'dinto diperbaiki, diperbaiki, diperbaiki. Tako' sè anyama, umpama, kan mon Sampang kan jhât familiar bân banjir. Kan molaè lambâ' pola èperbaiki, perbaiki, pas bâdâ hafalan Qur'an enga' nèka. Salamet, insyaallah banjir ta' kèra dâpa'. Amin. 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 Ya mujibas sa'ilin. Apa? Mon Allah la kadhung kasokan dâlemma, Pak. Jhâ' rèng ta' sakabbhina orèng napa sè terjadi di dunia kodhu maso' akal. Ta' kodhu maso' akal. Lah, orang Inggris, bro, berangkat ke Mekah. Kan mangkèn sampèyan tanya ke Pak Kepala Kantor Kementerian Agama, berapa tahun, loh, waiting list haji itu sekarang. Bisa 30 sekian tahun. Sampèyan nèro orèng Inggris, bro. Adârâ, Pak. Sè rè-bâri'na ghi' buru dâpa', bro, sambi nyambi rombong sanèka. Jhâ' dâpa' nèka. Apa? Karena kemauan. Dalam buku ini, salah satu penghafal Al-Quran syaratnya adalah kemauan keras. Saya harus bisa. Saya harus bisa. Saya harus sukses. Saya harus hafal. Itu namanya tasyji', motivasi. Itu insya Allah sukses. Kenapa? Karena inna ana inda dzanni abdi bi. Ana inda dzanni abdi bi. Engko' rè apa can sangkana tang kabulâ. Mon tang kabulâ rè nyangka bhâghus, bherri'na bhâghus. Mon tang kabulâ nyangka jhubâ', bherri'na jhubâ'. Mon tang kabulâ nyangka hafal, èpahafal. Dhâddhi nga' nèka, para rabu, tèghâl. Sampèyan pasèpa' sampèyan nèng è compo', atapa sampèyan, terutama bu-ibu, du'aaghin. Èngghi? Du'aaghin. Sampang nèka bânnya' orèng-orèng besar loh di pusat. Ulama-ulama dâri Sampang nèka bânnya' dhâddhi nèng pusat. Nafis-Nafis dulu kan, dâri Sampang dulu ghi. Abdurrahman Nafis, Ki Kholil Nafis. Kan dâri Jhârângowan, èngghi, ghi? Dâri Jhârângowan. Èngghi. Kuro, ulama besar itu dikenal di Sampang ka'dissa. Ri-bâri'na abdhina tapangghi, Kè, sareng dulurra, Kè Wadud Nafis. Sè bâdâ è Lumajang, tapangghi. Abdhina mator, "Gimana, Kiai, sampean itu kok saudara alim-alim kayak begitu? Kok bisa, ya?" Wah, carèta tapan ummina, ghulâ tolè ka binè, bisa. Can binè ghulâ. Ghulâ mator, "Yai, jenengan itu kok bisa alim-alim sesaudara, kok bisa, Yai? Apa kunci suksesnya? Mungkin ada amalan wiritan-wiritan dari orang tuanya jenengan." "Ada, ada, Gus, ada," èkowa. "Napa, Kiai?" ghulâ. "Kol sanapa can ummina?" "Jâgâ. Toron kol 10 ghu-lagghu, yâ." Sè wirid. Ghulâ mator. Ka nè'-binè' ghulâ ngoca', "Bisa." Pas dhâbu polè, apasa malolo, "Bisa." Kèng bâdâ mèyan sè cè' bisana. Ollè mator, ollè mator. Ongghuwân. Ongghuwân. Arè sè nèka. Nèka kor jhâ' la-bâlâ'ân ka sè laèn, nèka bâk rahasia polè. Tinggal, tinggal, tinggal. Kiyaè ta' mènabi mèrengngaghi abdhina ghun dâ'-kandâ'na bân wali santri. Wali santri, ajunan mènabi pottrana dhâddhi orèng, terro dhâddhi rèng alim, jadi orang besar, jadi orang hebat. Hebat di dunia, hebat neng akhirat. Ghâmpang nyarana. Ta' osa apasa ajunan. Berrâ' ghâllu kakè buru kan. Ta' osa ta' tèdung ajunan. Berrâ' ghâllu. Berrâ' ghâllu. Èngghi? Bâdâ sè cè' ghâmpangnga. Ghâmpang. Terro ta' onènga? Siap ajhâlannaghi. Ongghuwân. Ghulâ bângal matorraghi ka Allah, pottrana mèyan dhâddhi rèng bhâghus. Polana bâdâ dalilla. Siap. Marèna nyarèyaghi sertifikat tana. Sè ma'-semma' dâri ka'dinto pas atorraghi ka kiyaè. Ka'dinto kiyaè, pondhuk la copè' dhimèn. Ka'dinto ghâbây palebaran, èkennengnga tana èyatorè, èjhuwâlâ ka'dinto èyatorè, ghâbây mellè tana sè laèn èyatorè. Insyaallah pottrana sampèyan dhâddhi rèng saè. Adâ' la ta' nyaot. Engkèn ghâllu. Ngoneng-neng, terro, terro. Siap, siap. Yang mana lagi? Siap. Sanè bâca nèka. Lelot, Pak. Lelot, Pak. Soran. Ndak bisa, Neng, ndak bisa. Santrèna Syekhona Kholil, salah satu santrè Syekhona. Dhâddhi ri-bâri'na tapangghi para rabu salah sèttong keluarga dekat Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo, santrèna saèbuwân mangkèn ka rowa. Ka'dinto Kè Zaini kènto abana asmana Kè Haji Abdul Mun'im, katoronan dâri Kèyaè Ismail, è ka'dimma Bengkoning. Bengkoning kènto bâdâ kèyaè asmana Kè Ismail, aghâdhuwân pottra asmana ka'dinto Mudrikah, bâdâ sè nyebbhut Kè Madarik, Kè Madarik andi' pottra asmana Abdul Mun'im, Abdul Mun'im andi' pottra nyamana Zaini Abdul Mun'im. Napa? Es dungdung gitu. Bhunten. Èngghi? Termasuk sè terros ka Kè As'ad ka'dinto dâri Nyai Nursari. Nyai Nursari andi' raka nyamana Kè Ruham. Pas Kè Ruham kènto andi' pottra asmana Kè Syamsul Arifin bân èn-laènna. Pon. Lanjut èngghi? Pon. Kè Abdul Mun'im ka'dinto ca'èpon dhimèn ka'dinto pedagang tembakau sukses. Coma mènabi bâdâ kabhutowan dâri ghuruna, èngghi ka'dinto ka Banyuanyar ta' bâta ghuruna pottrana, ghuruna pottrana. Ka'dinto pas adhâbu, "Ka'dimma sè èbângona?" Saka'dinto ca'èpon. "Ka'dimma sè èbângona?" "Abdhina sè abângona." Saka'dinto ca'èpon. Dhâddhi karna beliau ka'dinto cè' opèna ka ghuruna pottrana sampè' abângonnaghi, maka pas andi' pottra luar biasa. Asmana Kè Zaini Mun'im, beliau adalah salah satu pejuang bân salah satu pahlawan, yang ta' termasuk pahlawan Republik Indonesia, tapi pejuang beliau itu. Pejuang beliau. Lah, mangkèn nèkè sè lucu ponapa? Pèrengngaghin, pèrengngaghin. Abdhina mator ka wali santri. Abdhina mangkèn sè lucu ponapa? Sala la ta' ri'-berri' ka ghuruna pottrana. Sè ulang. Sala la ta' ri'-berri' ka ghuruna pottrana, tè panyaman neng-enneng ghuruna pottrana sè èrasanè sareng wali santrèna. Jhâ' arep mon saka'dinto pottrana panjhennengngan andi' èlmo manfaat bân barokah. Jhâ' arep. Anapa? Karna panjhennengngan sala la ta' tidak berterima kasih, malah justru panjhennengngan arasanan ghuruna pottrana. Bâdâ tadâ'? Saya ulang, bâdâ tadâ'? Kadhâng para rabu mengkritisi aturan pondok pesantren yang sudah disepakati ketika rapat wali santri. Èjhâri mon bâdâ rapat wali santri ta' entar. Lah, sadhâjâna ka'dinto para rabu ngèrèng kaulâ bân ajunan jâgâ sambungan rohani ka ghuru. Karena dengan tanpa seperti itu kaulâ bân ajunan jhâ' arep para rabu, pottra-pottrèna ajunan akan menjadi orang luar biasa. Karena wa napa? Èmot, dhimèn, bâdâ Sayyidina Umar, è nalèkana bâdâ orèng curhat tentang masalah kakorangajhârân ana'na. "Umar, abdhina andi' ana' jhâ' korang ajhâr. Bilâ èbâlâi mala'ana, bilâ ètokol nokola." Pas dhâbuna Sayyidina Umar, "Torè-torè pakakanto ghini orèng, kanto, kanto. Kamma kanto." "Iyâ, iyâ, juwâghi. Ka'dinto ana' abdhina sè korang ajhâr." "Bhender, Cong, sampèyan korang ajhâr ka rèng towana, Cong." "Apa katanya dia?" Dengan tegas dia bisa menjawab, "Èngghi." "Onèng sampèyan, Cong, jhâ' mon rèng korang ajhâr ka rèng towa nèka rajâ dhusana?" "Èngghi." "Ma' korang ajhâr, Cong." "Èngghi, kèng abdhina ta' langkong nyo'on sapora. Abdhina tor-tor matora." "Apa, Cong?" "Mon ana' andi' kawâjibhân ka rèng towa, napa rèng towa ta' andi' kawâjibhân ka ana'?" "Iyâ bâdâ, Cong, rèng towa andi' kawâjibhân ka ana'." "Fama hiya? Ponapa kawâjibhânna rèng towa ka ana' ka'dinto?" Ternyata apa èjâwâb sareng Sayyidina Umar, "Ayyantaqiya ummahu wa ayyuhassina ismahu wa ayyu'allimahul kitab." Kemudian, nama'an, embu'en, pèlèyaghi embu' sè bhâghus. Dua, parèngè nyama sè bhâghus pottrana. Tello', ajhârin Al-Qur'an. Napa jâwâbânna ana'na? "Inna abi lam yaf'al dzalika syai'an." Eppa' dân ghulâ ghânèka ghi' bhuru tugas sè tello' ghânèka, ta' laksana'aghi kabbhi ghânèka. Gara-gara panèka berarti ghulâ pon wajib makè korang ajhâr ka rèng towa. Èpanggil, Pak. Rèng towana. "Yâ, nèka kanto sampèyan. Kanto, kanto. Cong, napa, Cong? Ma' pas sampèyan ngoca' sanèka jhâ' eppa'na sampèyan ta' lakonè? Sampèyan onèng, Umar, embu' ghulâ pasèra?" "Ta' onèng, Cong." "Embu' ghulâ nèka Zinjiyah wa kanat li Majusiyyin." Embu' ghulâ nè rèng Negro bân ana'na rèng Majusi. Kaulâ panèka èberri' nyama Bâlâbâ, Kombang. Nyamana ghulâ nè Kombang. Bân eppa' ghulâ ta' toman ngajhârin Qur'an ka dân ghulâ. Sekali lagi, eppa' ghulâ ta' toman ngajhârin Qur'an ka kaulâ. Berarti, konklusinya adalah, sè wajib ngajhârin Qur'an èngghi ka'dinto eppa'. Sè kodhu ngajhârin Qur'an, ka'dinto eppa'. Mangkèn ada pelimpahan tugas dâri rèng seppo ka Kè Ainur Rafiq, dibina sareng Kè Ainur Rafiq, ènyolokaghi para ghuru-ghuru kaangghuy dibina. Sebenarnya orang tua harus sangat berterima kasih. Ghellâ' non, obâng ta' sabârâmpa èbhândhingngaghi sowarghâ sè èparèngaghi ka trè-santrè lakè' bân santrè binè' ka'dinto. Obâng ta' sabârâmpa èbhândhingngaghi ajunan ghu'-lagghu' la karè menikmati sowarghâ bâdâ nèng è dâlem kobhurân. Obâng tidak sabârâmpa katèmbhâng ajunan èsèksa èpoppo nèng dâlem kobhur. Bâdâ sèttong riwayat abdhina pernah mangghi'in, bâdâ orèng ka'dinto èpoppo sè panèka èambuwâghin. Pas malaèkat adhâbu, "Ma' èambuwâghi poppo? Èpoppo dâ' remma jhâ' wa'-ana'na parappa'na ngajhi Al-Qur'an. Bânnè ngafallaghi, èpoppo dâ' remma jhâ' ana'na wa' parappa'na ngajhi Al-Qur'an. Ghân ngajhi bhâi èambuwin èpoppo nèng dâlem kobhur. Napa polè pottrana ajunan sampè' hafal Qur'an kadhi ka'dinto." Jangan dibayar dengan miliaran. Duh, ta' onèng kèng mangkèn. Semma' kalowara. Pas èmot ka dhâbu, apa sè, masyaallah, sallallahu Muhammad. Abana Kè Ilyas, Kè Ilyas Kadungdung Modung Bangkalan, Miftahul Ulum Al-Islami. Èngghi, èngghi. Kè Khotib. Kè Khotib ngajhi jhâ' pon ka Syaikhona Kholil. Polana ka'dinto hafal, polana Fatihah ka'dinto. Fasahana. Èpafasè, lanjhâng pandâ'na èpasèpa', tebbel tèpès èpateppa' sareng Syaikhona Kholil. Hatam Fatihah, èolangna polè, Fatihah, bânnè 30 juz. Hatam Fatihah, maka abana Kè Khotib ka'dinto pas asalameddhân nyambelli sapè sè cokop orèng sadhisa. 30 juz padâ embi' ma' nyemma. Duh, ta' onèng. Yân bhunten, bhunten, aghellun, aghellun. Enten, enten, ta' osa ghel-peggel, biyasa. Allahu Rabb. Èngghi, mangkana ghulâ minta tolong ka sampèyan. Sampèyan sala la ta' aberri' bâgi rasanin, kan berarti para' sara' ghâllu. Para' sara' ghâllu. Bânnè para' sara' ghâllu. Kèng sarana berarti. Yâ ta' bisa, bhunten. Mon sampèyan ta' hebat, rèng seppona ta' hebat, ta' kèra andi' na' poto hebat nga' panèka. Ghi. Kaulâ mator ka sampèyan. Sampèyan mangkèn odi' nèng ka'emma bhâi, è dârâdân, è tasè', molja sampèyan, Lè'. Molja. Ta' osa 30 juz, hafal juz amma bhâi ro, amma yatasaalun. La tao ngimami tarawih, Lè'. Jhâ' rèng mon è dhisa'an bânnè pas maca amma yatasaalun, alhakumut takasur sampè' budi. Mon pas maca amma yatasaalun, molè ma'momma. Kecuali pajhât la orèng jhât sè budi jhât siap untuk mèrengngaghi bân nerrossaghi ghâruwa. Lah, molja sampèyan, molja, masyaallah. Terakhir, wah, torè molè kaulâ. Sampèyan langsung mengikuti prosesi wisuda. Kaulâ ucapkan selamat, èngghi. Sènga' du'aaghi kaulâ. Jhâ' dur-nyolodur, sampèyan. Maso' sowarghâ, wah, dur-nyolodur. Tolè kaulâ jhâ' lakona. Sempat bi' kaulâ, sampèyan. Kaulâ èngghi, sènga', nèka Musleh. Èdingngaghi. Dhâddhi kaulâ lagghu' mon pas bâdâ pet-teleppet ghâruwa, sampèyan pas ngoca', "Adhu, ma' sampèyan ghi Musleh. Torè, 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 torè. Nènga lisensi dâri kaulâ, nah, jaminan. Penjaminna kaulâ." Oh, maso' kaulâ. Ah, alhamdulillah. Awa, oke. Nèka, maaf, Pak, maaf, Pak. Rèng dâlem nèka. Rèng dâlem nèka. Ta' ngèdhing kabhâr, yâ, jhâ' rèng dâlem. Rèng dâlem nèka, mo. Mon kaulâ bân sampèyan kan bhing-nembhing rèng lowar. Nèka rèng dâlem. Polana nèka sè menjamin sèra? Qur'an dhibi' nèka. Qur'an dhibi' sè menjamin ghânto, rèng dâlem ghânto, mangkana sè hafal Qur'an, rèng seppona sampèyan, dhuli, marèna nèka, makè bânnè dâri Pak Bupati, nyarèaghi pèssè, Pak Umroh nèka. Pak Umroh, Pak Umroh. Torè nyarèaghi pèssè, sampèyan. Pak Umroh, Pak Umroh. Mon panas, umroh polè, sampèyan umroh kèya. Sapèna juwâl. Jhâ' la po'-nopo' sapè bhâi. Emmas saghini sè sanèka, sanèka patoron, patoron, patoron. Jhâ' la ter-ketteran malolo, jhâ' patoron, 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 emmas saghini. Apa napa padâ ghun nga' ghânèka? Kennèng bellè ghu'-lagghu', mon nèka ta' nèng bellè, ten. Empèyan coba ngafallaghi. Mon ta' setrem, empèyan. Nèka pottrana nèka, empèyan ghu'-lagghu' èwisuda è sowarghâ. Èwisuda ghu'-lagghu' è sowarghâ. Ulbisa walidahu tajan min nur. Èberri' kalambhi empèyan dâri nur, èberri' mahkota sampèyan dâri cahaya. Empèyan èwisuda ghu'-lagghu' sè andi' pottra bânnya' nèka. Apa? Ah, emmas, emmas, emmas. Patoron, patoron, patoron. Aman, toron. Ta' andi' kè, ghun karè ghiri-ghiri'in, ghiri-ghiri'in patoron. Andi' empèyan kèng èman, sè ollèna arèsan, sè erep-erep ka bapa'na ghuru. Pakalowar, pakalowar. Modâ umorra mangkèn, modâ. 30 palèng. Ta' onèng, 30 ghi' Bapa' Bupati, 30 ghi' Bapa' Bupati. Ngala' jhâ' bit-abit, 15 arè bhâi. Kan ghânèka, anu, TPT bânnya', ngèrèng, ngèrèng kèyaè. Mènta, mènta, mènta. Ka rèng seppona marèn, pokokna mon ta' èpaomroh, ta' molèya. Ta' kabinna, kok. Ngarabi pan. Iyâ, ta' molè. Oh, paomroh, paomroh. Kaulâ sè minta tolong, nèka ghun. Sè terakhir kaulâ sè matorraghi napa? Anak itu baru sukses kalau diberi penghargaan, reward. Ingat loh, hukum itu tidak mungkin bisa diikuti apabila tidak ada reward dan punishment. Ada penghargaan dan ada sanksi. Napa bhâi hokomma sèra bhâi mon tadâ' penghargaan, mon tadâ' sanksi, ta' kèra toro'. Hokom aghâma, beri penghargaan, napa? Sowarghâ. Èberri' sanksi, napa? Naraka. Kan èngghi, kan? Dhâddhi, empèyan mon ana'na terro dhâddhi rèng saè, beri penghargaan. Lo jhâ' rèng dhâng-kadhâng, "Ko' hafal, Pak?" "Hafal, la, iku." "Ko' bâdâ ko' pokon?" "Marè, la, iku." "Iyâ, marè, la, Pak." "Ko' wisuda, Pak?" "Iyâ, iku." Apa-apa, rè. Mon soro ngombu mano'. Adhu, sè bâdâ iyâ, rè, tadi. Korongnga èpateppa'. Ngombu mano'. Ollèna mano'na ta' patè èjâbbhi. Di masa ta' ngartè, yâ. Lebur ka bu'-obu'na mano'na, dâlla ta' èjâb ka ollèna mano'na. Di masa ta' paham, yâ. Halo. Sè maca Fatihah bânnè bu'-obu'na mano'na, tapè ollèna mano'na. Ta' langkong, Kèyaè, mon ta' èpabâlâ'â ta' ngartè kènto, Kèyaè, polana. Èngghi, bhender, bhender. Wuh, mon korong mano'en, 200 èbu, 250 èbu, bâdâ sè ghân 2 juta, bâdâ sè ghân 5 juta. Mano'en mellè sampè' bâdâ sè 100 juta. Ollèna mano'en. Hafal Qur'an ta' èjhâp-èjhâbhi. Apa kèng tèdungnga bân mano'en? Dhigghâl èpabhengngisa, malè ngartè. Èngghi. Èngghi. Coba, coba, sampèyan. Ngèrèng, ngèrèng, sè andi' anu nèka. Iyâ la, Na', iyâ la, Na', kumandhâ iyâ, Na'. Ayo, ayo, ayo. Kok maso' akal dhâbuna Kè Musleh rowa? Iyâ, mayu, mayu, mayu. Omorra, Nyong, mayu, Nyong, mayu. Otang, otang ta' napa. Jhâ' otang ghi' majârâ. Otang, otang. Tèmbhâng èghâbili, duh, jhâ' kodhung mangkèn arghâ 3 juta, ghâbây napa? 5 juta, 10 juta, sè sèsa ro. Atara mau èbâghi rèya. Mama ta' onènga, Nyè, jhâ' rèng abdhina ajhuwâl, Nyè. Binè ajhuwâl online-an kadhâng, Nyè. Apal, Nyè, abdhina. Nèka, nèka. Sampèyan andi' pèssè marèna sè bâdâ nèng è attas saghânèka. Jhâ' oso' 10, jhâ' oso' 5 juta. Bâghi, Pa', ka pottrana sakalangkong, yâ, Na', sakalangkong, yâ, Na'. Sèyom pottrana bâghi, Pa'. Ko' sala la ta' hafal bân ngapallaghi. Jhâ' bâghi ka pottrana malolo, parèngaghi ka sè mendidik. Ajâriyâ sandhâ dâ'iyâ, Pa', atolè. Ta' bisa, ta'. Ta' sukses ghulâ nèka, ta'. Ghulâ tadâ' ojhâng sè wattha-wattha. Ta' paju jhâmo ghulâ, ta'. Pan bâjâna, "Siap!" Kan iyâ, bâjâna. Allah, lèlang bâjâna. Nga' nèka bâjâna lèlangan. Ghulâ para rabu pondok sesepuh ini, coba 100 lebih nih. Satu abad lebih loh pondok ini, 1917, sekarang sudah 2022, poh, satu abad lebih loh. Di Jawa Timur jelas ini pondok pesantren paling sepuh. Bapak Camat, luar biasa ajunan, Bapak Bupati, luar biasa ajunan. Andi' pesantren sè paling sepuh di Jawa Timur. Sampang luar biasa dan pondok penghafal Al-Quran ka'dinto paling sepuh. Luar biasa nèka. Pas ghi' buru, dhâbuna, abana Kè Sahal Mahfud, sanadda nyambhung ka ka'dinto. Gus Baha parna ka ka'dinto, polana aromasa sanadda nyambhung ka ka'dinto. Awo, kè dâ' remma, yâ. Gus Baha, ghânèka sanadda bânnè langsung. Empèyan langsung ka ka'dinto. Ai. Empèyan mon ta' sokkor sara ghâllu. Ta' lèbât, mon laèn kan ghi' lèbât lowar, empèyan langsung ka pesantren, empèyan. Ai. Jârèya ta' sokkor. Alhamdulillah. Bhunten nèka ta' bânnè kèng sombong, wala fakhar. Bânnè kèng sombong, ya Aunur Rafiq. Bânnè kèng ongghuwân, kan kenyataan. Bâh, enjâ', Jepon, Jepon, maaf. Jepon mènabi dokter spesialis itu harus diumumkan. Saya dokter spesialis kandungan, SPOG. Saya dokter spesialis penyakit dalam. Orèng mellè onèng para rabu. Kalau saya mon masalah kandungan, mon berkaitan bân rahim, berarti dâ' emma' ko' rèya, spesialis kandungan. Engko' rè mon dhi' penyakit nga' rèya dâ' emma' ko', ya spesialis penyakit dalam. Ko' mon penyakit rèya, jantung ko' cora' berdebar-debar, berarti ka spesialis jantung. Kan sanèka kan? Dhâddhi mon ta' èomommaghi, paghâ-paghâ kabbhi. La mangkèn kan èomommaghi, mon ngafallaghi Qur'an ka kamma, ka Bustanul Ulum, pada Sa'idiyah. Karena pajhât pondok pesantren tertua. Kan begitu. Bânnè sombong. Ya pon Gus Baha, saya mengumumkan saya alim itu bukan sombong. Biar paham. Mon atanya hokom, ya ka sè alim, bânnè sè ghâ-bâghâ. Mon sè ta' tao ètanya'aghi hokom, ngalènga. Paham, paham ghi? Mènabi dhimèn, jhâ' pon mènabi dhimèn, dhâbuna Kè Mahrus ka'dinto. Mènabi dhimèn, jhâ' pon mènabi ilmu alat, ka Kè Abdul Majid, sè ka'dinto èngghi, èngghi. Èngghi. Patro, ka Kè Abdul Majid. Anu, ka Kè Kholil. Mènabi ilmu alat, ka Syekhona Kholil Bhângkalan. Mènabi hadis, ka ka'dimma. Kan begitu kalau dulu, diumumkan. Ini loh sini. Maka saya itu sangat mendukung. Sampai saat ini saya mendukung. Mon orèng asadhâka'a la ta' osa umummaghi, ta' osa pas tolès, "Hamba Allah." Umummaghi. Orèng malè ollè aberri' kèya. Dhâddhi, sampèyan asadhâka'a ka masjid 100 juta, langsung, Pak, umummaghi. Ji Muhtar 100 juta. Pak Bupati 200 juta. Wakil Bupati 150 juta. Umummaghi. Apa itu ndak riya? Riya nè mon èocèng. Mon ta' èocèng, ta' riya. Ompama, ompama. Kè Aunur Rafiq ka'dinto èbhânto 100 juta. Pas ternyata beliau undur, èonjhâng ta' hadir, Pak. Adhâbu, adhâbu sapanèka. Pola ta' enga' Kè Aunur Rafiq. Ah, ghâruwa sè ta' èhlas. Mon ghun èomommaghi, ten, èhlas. Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar jung-ejjungan èomommaghi, ndak masalah. Abdhina nyombhângnga, saponapa Umar? Saparo dhunnya. Abdhina nyombhângnga, ca'èpon Sayyidina Abu Bakar. Saponapa? Sadhâjâ. Ghi' bâdâ iman sè sèpa'an bân duwâ' sahabat panèka. Èkoca' ta' èhlas kan. Èhlas. Sè ta' èhlas mon èocèng. Mon èocèng ta' èhlas. Mon ghu èomommaghi, èhlas, èhlas, èhlas. Maghi bherri' hamba Allah mon akoto'. Ca'èpon anu ketua takmir, "Ada sumbangan dari hamba Allah 100 juta." Atolè, "Arowa engko', ro." Ta' la padâ bhâi. Apa ma' kita ngoca' sanèka? Ampon. La kabâlâ. Si Musa bârâmpa ghânèka terros. Iyâ, mon adântè' sè cè' èhlassa. Iyâ, 1000, Bu. Bilâ sè marèya? Pa' bâdâ dâri Cidailami, sèra pa' adhâbu sanèka. Nèka bâdâ ghulâ kèng cè' berrâ'ân. Sanapa, Kèyaè? Anu, sanapa, Ji? Nèka bâdâ tos 50, kèng ghulâ cè' berrâ'ân tako' ta' èhlas. Tèghâl, Ji, makè ta' èhlas ka'emma, Ji. Ango' mapolong nganèka makè la dhuli marè, nèka. Tèmbhâng sè nèka èhlas, 5000, bilâ, rowa. Paghi' èpotong sè nyarè amal sè wat-wattan, rowa, Bu. Abit. Abit. Bângal marèna. Atorraghi ka kèyaè. Èangghuy èngghi, kèyaè, tana ta' èangghuy èngghi, juwâl èngghi, ghâbây palèbârân. Siap? Jhâ' ghun, ta' ghun pulpen. Ghulâ è compo' marè, pon, è Jember. Ummi ghulâ marè to'-petto' ghulâ mator ka kèyaè. Èngghi, mator ka kèyaè. Malem lo'-tello' ummi ghulâ mator. Compo', mosolla, ghudhâng, kabbhi ka'dinto, sampè' bânnè tanana. Alhamdulillah, èatorraghi bi' dhân ghulâ ka kèyaè. Ollè 3 hektar kèyaè dalam waktu 1 jam. Dâri sabâlâ'ân dhân ghulâ, pas èatorraghi kabbhi. Ghulâ marè bâghi kabbhi, langsung ghulâ, wah, entar ka kobhurrâ embu'. Ngajhi ghulâ. Marè to'-petto'. Warisna pon sobung. Marè èatorraghi ka kèyaè. Mènabi dâpa' kabâdâ lè ta' sossa sè tarètanan. Bhunten, ta' bâ'-nambâna, ta' ngorangna. Billahi. Bi' ghulâ èkala', bi' ghulâ bellî kèrè attas kobhurân. Nèka mitos, ta' mitos, ghulâ ta' mèkkèr tahayyul, mitos, la jhâ' iyâ sabâ' kapèng bi' ghulâ. Abdhina tèdungnga marèna. Sènga' Rabu. Iyâ ta' jâwâb jhâ' kobhurân. Ghulâ ghun neggu' ghâruwa hadis ghâruwa, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat," ghâruwa. Tao bi' ghulâ ka kapèng. Tèdung ghulâ yang-sèyang, ta' wah dâteng ongghu. Lempo. Ghulâ mator, "Ajunan," ghulâ ngoca' èbhu. Jhâ' embu' ghulâ dâri Dhâmabu asal. Ghulâ ngoca' èbhu. "Ajunan, Bu." "Iyâ, can soro entar." Bhunten, ta' ngocap, yâ. "Can soro entar." "Bu, ma' lempo ajunan jhâreng ajunan sèdhâna paru-paru, koro." "Alhamdulillah, cong, sadhâkana sè tarètanan dâpa' sakalangkong kowe, kok." Jâgâ ghulâ, Pak. Nah, nèka, nah, sadhâka'aghi, nèka la adâna nèka ghulâ molè. Dhâddhi, marèna, Pak, sadhâka'aghi kaangghuy abâ'na bân ebhuna sampèyan. Insyaallah, dâpa', dâpa'. Ghulâ marè, pon. Bân na' potona insyaallah dhâddhi rèng saè. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon izin langsung berangkat ka Sumenep. Ghi' nyarèya ghântè dhân ghulâ. Bhunten, bhunten, èsto, bhunten. Ghulâ molaè berangkat ghellâ' pajhât la ta' terro ka panèka. Bhunten, bhunten. Anapa? Kèng terro ollèya barokah. Terro ngamponga barokana ka Pondok Bustanul Huffaz As-Sa'idiyah. Polana è compo' dhân ghulâ jhughân merintis Pondok Pesantren Tahfidz Al-Quran è ka'dissa'. Dhâddhi ghulâ kèng terro barokana, èsto kèng terro barokana. Malar moghâ bâdâ barokah ka trè-santrè sè bâdâ è compo'. Saka'dinto mator, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.